Доваторы проспекты 11-ӕм хӕдзары цӕрджытӕ ныр уӕллаг уӕладзгуытӕм цӕудзысты ног лифтыл. Ныртӕккӕ бирӕфатерон хӕдзары цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Сӕ лифтытӕй пайда кодтой къорд азты дӕргъы ӕмӕ уыдысты тӕссаг уавӕры. Ног лифтытӕ дзуапп дӕттынц ӕдасдзинады ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Бирӕ азты цы лыггӕнинаг фарста тыхсын кодта бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджыты, уый аиуварс кӕныныл бацархайдта Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг баныхас кодта Карачаровскы механикон заводы разамонӕг Дзиуаты Алыксандримӕ. Уый республикӕйӕн балӕвар кодта 100 лифты. Дзӕуджыхъӕуы Доваторы проспекты 11-ӕм хӕдзарыл цӕуы 37 азы. Уыйбӕрц цӕрджытӕ пайда кӕнынц хӕдзары лифтытӕй дӕр. Мӕй размӕ дӕр ма гыбар-гыбур кӕнгӕйӕ дыууӕрдӕм кодтой зӕронд лифтытӕ. Арӕх-иу асастысты, ныртӕккӕ та хӕдзары фӕзынд ӕхсӕз ног лифты. Ӕмӕ ныр тынг цин кӕнӕм, что нын ног лифтытӕ ӕвӕрынц. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ, кӕцы лӕппутӕ дзы кусынц, кусджытӕн. Тынг дзӕбӕх кусынц. Бӕрӕг выходной бонты дӕр ӕппынӕдзух сты куысты. Астмӕ фараст сахатмӕ изӕрмӕ вӕййынц сӕ куысты уӕлхъус. Сыгъдӕг кусынц, сӕ фӕстӕ тынг сыгъдӕг ӕфснайынц. Сты тынг уӕздан лӕппутӕ. Ног, уӕрӕх ӕмӕ райдзаст, уыимӕ ма 400 килойы чи фӕраза, ахӕм лифт къуырийы кӕронмӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ноджы иу подъезды. Хъӕуы ма дзы ӕрмӕст электрон тых бауадзын, уыимӕ ма хъуамӕ ацӕуа къамис ӕркаст. Сначала поменяли, ну, сделали демонтаж, сняли старое и поставили новое. Сейчас уже дело идет к электрике. Мы монтаж закончили, уже электрик начал работать. У нас на Доваторе 11 6 лифтов, ну, 4 из них уже все почти сделано, осталась только электрика. 49 лифты ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц, уыдонӕй аст тагъд рӕстӕджы райдайдзысты ӕвӕрын. Республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тамайты Майрӕн куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ма бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты дыууӕ къуыри ӕмгъуыдмӕ фӕзындзӕн ног 15 лифты. Первые 15 лифтов уже будут завершены, полный, ну, состав работ будет выполнен в течение 2 недель, и уже пойдет уже процедура их оформления, или же документальное оформление, для того, чтобы их представили представителям или же инспекторам Ростехнадзора и по их дальнейшему вводу в эксплуатацию. До конца текущего года все 100 лифтов должны быть заменены. Таможнӕйы цӕдисы лифтыты ӕдасдзинады техникон регламентмӕ гӕсгӕ республикӕйы сног кӕнын хъӕуы 150 лифтӕй фылдӕр. Ныхас цӕуы 35 азӕй фылдӕр кӕмӕй фӕпайда кодтой, уыцы лифтытыл. Сӕ раивынӕн фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты регионалон фондӕй. Часть работ мы будем делать в соответствии краткосрочной программой нашего регионального фонда реформы жилищно-коммунального хозяйства или фонда капитального ремонта многоквартирных домов. Остальные оставшиеся лифты в количестве где-то в районе 170 лифтов мы постараемся привлечь федеральные финансовые возможности или же привлечь возможности программ, которые реализуются через фонд содействия реформированию жилищно-коммунального хозяйства. Ног лифтытӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕтты. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, республикӕйӕн 100 лифты балӕвар кодта амалхъом адӕймаг Дзиуаты Алыксандр. Калоты Дзерассӕ, Дзукъаты Эллада, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.